Nada Pupačić koja je za ovu priliku došla iz Splita. Nado? Evo Nado. Hvala lijepo. Pjesma iz Splita, jel? Pjaca. Kakva bi to misto bilo bez pjace, pjacete orblace. Kad čovjek bez srca, to ti ga je isto. Ona je duša svakog mista, u nju sve kalete vode. Na njoj se živi i umire, na njoj se mnoge stvari zgode. Na njoj se plače i smije, raduje i zakara. I triske dile, beštima dogodi i ljubav rodi. Na njoj se dišpeti čine i čakule vode, a kad fešta dojde, zasvira i zakanta, zabala i svaka cura preko nje prođe. Škure okolo pjace budno motre na nju i sve storije s pjace i tajne mištana znadu. A kada uvečer ispod škura zapjeva klapa, na pjaci svi znadu za koga piva serenadu. Hvala.